Pemirsa, puluhan rumah di Kota Bandung, Jawa Barat rusak diterjang angin puting beliung, di mana sejumlah pohon pun tumbang akibat peristiwa tersebut. Angin kencang disertai hujan menerjang kawasan Ujung Berung dan Cisurupan, Kota Bandung pada Selasa petang kemarin. Dilaporkan lebih dari 60 bangunan rumah warga rusak akibat peristiwa tersebut. Sejumlah warga bahu-membahu membersihkan atap rumah yang rusak usai diterjang angin puting beliung. Warga membersihkan genteng rumah yang terjatuh dengan alat seadanya. BPD ya punya